Oh, la terrible et surprenante odeur de viande qui meurt. C'est l'été, et pourtant les feuilles des arbres du jardin tombent et crèvent, comme si c'était l'automne. Cette odeur vient du pavillon où demeure monsieur Edmond, chef de famille, chef de bureau. C'est le jour de la lessive, et c'est l'odeur de la famille, et le chef de famille, chef de bureau, dans son pavillon de chef-lieu de canton, va et vient autour du baquet familial et répète sa formule favorite. Il faut laver son linge sale en famille. Et toute la famille glousse d'horreur, de honte, frémit et brosse, et brosse, et brosse. Le chat voudrait bien s'en aller. Tout cela lui lève le cœur du petit chat de la maison. Mais la porte est cadenassée, alors le pauvre petit chat dégueule le pauvre petit morceau de cœur que la veille il avait mangé. De vieux portefeuilles flottent dans l'eau du baquet, et puis des scapulaires, des suspensoires, des bonnets de nuit, des bonnets de police, des polices d'assurance, des livres de compte, des lettres d'amour où il est question d'argent, des lettres anonymes où il est question d'amour, une rosette de la Légion d'honneur, de vieux morceaux de coton à oreilles, des rubans, une soutane, un caleçon de vaudeville, une robe de mariée, une feuille de vigne, une blouse d'infirmière, un corset d'officier de hussard, des langes, une culotte de plâtre, une culotte de peau. Soudain, de longs sanglots. Et le petit chat met ses pattes sur ses oreilles pour ne pas entendre ce bruit. Parce qu'il aime la fille, que c'est elle qui crie. C'est à elle qu'on en voulait. C'est la jeune fille de la maison. Elle est nue, elle crie, elle pleure. Et d'un coup de brosse à chien dent sur la tête, le père la rappelle à la raison. Elle a une tache, la jeune fille de la maison, et toute la famille la plonge et la replonge, elle saigne et hurle, mais elle ne veut pas dire le nom. Et le père hurle aussi, que tout ceci ne sorte pas d'ici, que tout ceci reste entre nous, dit la mère. Et les fils, les cousins, les moustiques crient aussi, et le perroquet sur son perchoir répète aussi, que tout ceci ne sorte pas d'ici. Honneur de la famille, honneur du père, honneur du fils, honneur du perroquet Saint-Esprit. Elle est enceinte, la jeune fille de la maison. Il ne faut pas que le nouveau-né sorte d'ici. On ne connaît pas le nom du Père, au nom du Père et du Fils, au nom du perroquet déjà nommé Saint-Esprit, que tout ceci ne sorte pas d'ici. Avec sur le visage une expression surnaturelle, la vieille grand-mère, assise sur le rebord du baquet, tresse une couronne d'immortelles artificielles pour l'enfant naturel. Et la fille est piétinée, la famille pieds nus piétine, piétine et piétine, c'est la vendange de la famille, la vendange de l'honneur, la jeune fille de la maison crève dans le fond. À la surface, des globules de savon éclatent, des globules blancs, globules blêmes, couleur d'enfant de Marie. Et sur un morceau de savon, un morpion se sauve avec ses petits. L'horloge sonne 1h30. Et le chef de famille et de bureau met son couvre-chef sur son chef et s'en va. Traverse la place de chef-lieu de canton et rend le salut à son sous-chef qui le salue. Les pieds du chef de famille sont rouges, mais les chaussures sont bien cirées. Il vaut mieux faire envie que pitié.